Niwumve ndaguha inkuru mwana, ndaguha inkuru na wewe uyiha abandi mwana, uyiha abandi mwana. Bana b'iwacu nimukunde kwiga, uguca ubwenge nikwo gukira. Uburundi bwacu bubahanze amaso, rwaruka rwiza rw'Uburundi, rwaruka rwiza rw'Uburundi. Nitwa Ntafatiro Patrice, umumana ariwe Musongore. Uno musi tuje kwiga ibice vy'umubiri w'umuntu. Iki kiganiro gitanguye kubera ko hariho abarundi bambwiye ngo iyo bagiye kuri YouTube canke bagiye kuri Gihuri canke bagiye ku Gisenge Bumenyi ngo basangayo hari ikinyarwanda. Ubu rero tugomba dutangure kuraba ibice vy'umubiri w'umuntu. Uno musi duhera ku mutwe. Duhereye ku mutwe rero ngomba guhamagara umuhungu wanje aze ingo hagarara ngaha kugira ngo dutangure tuvugane. Ubu yitwa Donovan Ivan Bagwa, niwe rero tuza guherako. Aha ubwa mbere na mbere tuvuga umutwe. Mu rudende tuvuga umutwe, mu bwinshi ni mitwe. Ubwa mbere na mbere ku mutwe hariho umushatsi. Ko ari umushatsi, uwu n'umushatsi wiwe. Hanyuma ubu rero muca murabira kuri jewe kubera ko ntibiboneka neza kuri we. Ni ukuvuga iyo ata mushatsi uriko bica vyitwa uruhara. Iryo ni ijambo rya kabiri. Ubu ni umushatsi, iyo ata mushatsi uriho witwa uruhara. Hanyuma umushatsi nawo ngaha aha no ngaha hitwa amasoso. Iri isoso rimwe, isoso rimwe, amasoso abiri. Nkuko nanje mfise amasoso, aya ni amasoso. Aho havuye rero amasoso haca haza kuri jewe kubera ntibiboneka iwe, ngaha hitwa mu gihorihori canke uruhorihori. Hanyuma aha inyuma, aha inyuma, aha hindukira nawe, ni ukuvuga aha hitwa akabongosho canke intera canke agakomokomo. Akabongosho, intera, agakomokomo. Hindukira. Aho haca haza ijambo rya gatandatu ni uruhanga. Aha ni mu ruhanga, uruhanga, aha ni mu ruhanga. Aho havuye uruhanga haca haza icico. Aha ni mu cico. Wewe uri kurikorako wikozeko mu cico, naha hantu hari uwu mutsi. Uwu mutsi uwukozeko wumva umutima uriko uraterera, niho bita mu cico ko harica. Umuntu agukubise ngaha uca uhwera. Hanyuma havuye icico haca haza imburugutwi. Imburugutwi aha bahita mu mburugutwi, imburugutwi. Hanyuma hakaca haza ugutwi, uku n'ugutwi. Hanyuma rero havuye ugutwi haca haza, nukuvuga aha navuze ko ruhanga, uru n'urugohegohe ngaha rarama, uru n'urugohegohe, izi ni ngohegohe, ni ngohegohe niko bazita. Hanyuma havuye ingohe haca haza aha hitwa umusaya. Aha bahita ku musaya, umusaya, umusaya, umusaya umwe, imisaya ibiri. Aha ni ku musaya. Hanyuma haca haza ngaha, izi ni ngohe, ingohe za ruguru. Rabira ngaha, izi ni ngohe za ruguru, ingohe za ruguru. Hanyuma havuye ingohe za ruguru haca haza ijisho, ijisho, haca haza ijisho. Umuntu araribona ko ari ijisho. Hanyuma ijisho aka kirabura kari mu jisho kitwa imbonero, imbonero. Ni ukuvuga ko niho umuntu abonera. Aho rero hakaca haza ingohe zo hepfo. Ingohe zo hepfo numva zica ziba izi ngohe zo hepfo nizi, nizo zizi, ni ukuvuga ni ijisho ryose. Ijisho rigizwe n'ingohe zo haruguru n'ijisho n'imbonero, hanyuma n'imbonero zo hasi. Hanyuma haca haza umwiriri. Umwiriri nubu, umwiriri nubu hagati y'amaso abiri, ubu numwiriri. Hanyuma umwiriri ushika ngaha ku zuru. Haca haza rero izuru. Bavuze izuru, ni ukuvuga aka kantu kamwe gutya ni izuru, aka kandi ni izuru. Iyo tubaye tubiri baca bavuga ngo amazuru, ni ukuvuga izuru rimwe, izuru rya kabiri. Nico gituma bavuga ngo umuntu afise amazuru aho. Hanyuma haca haba umuheha, haca haba umuheha w'izuru, umuheha w'izuru umwe, umuheha w'izuru wundi. Niki ni igice c'umubiri. Hanyuma haca haba rero ku bwanwa. Ku bwanwa ni ukuvuga ngaha iki gice co hagati, rarama, iki gice co hagati y'izuru n'umunwa niho hitwa ku bwanwa. Hariho abantu benshi usanga bafise ubwanwa, jewe mba nabumoye, mugabo aha niho bita ku bwanwa. Havuye rero ubwanwa, haca haza umunwa wo haruguru, umunwa wa ruguru. Ubu n'umunwa wa ruguru, umunwa wa ruguru. Hanyuma jewe mvuga ibihimba biboneka, amenyo ntayo mvuze, ururimi ntabwo mvuze, nzobivuga ninashika mu bihimba tubona. Mugubu je mvuga nerekana ivyo tubona. Haca haba umunwa wo hepfo. Hariho umunwa wo haruguru n'umunwa wo hepfo. Nico gituma bavuga ngo iminwa, ntibavuga ngo umunwa umwe, bavuga ngo iminwa, kubera n'umunwa wo haruguru n'umunwa wo hepfo. Hanyuma urenze umunwa bakagira gutyo, aho urabona aha naho iri ni itama, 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 itama rimwe, amatama abiri, ntubona? Ni ukuvuga iri ni itama. Hanyuma havuye itama, iri gufa ryo ngaha niryo ryitwa umubangabanga wa ruguru. Iri gufa ryo haruguru, iyo umuntu ariko aravuga, iri ryo haruguru rifatanye n'amenyo ya ruguru niryo ryitwa umubangabanga wa ruguru. Hanyuma hakaca haba kandi n'umubangabanga wepfo. Umubangabanga wepfo ufatanye n'igisakanwa. Iki citwa igisakanwa canke agasakusaku. Hanyuma hakaca haza umuhogo. Ubu ni umuhogo. Hanyuma inyuma haca haza aha haca hitwa isumbi y'umuhogo. Isumbi y'umuhogo ni utu tuntu turi ngaha uratwumva ngaha utu tuntu umengo iyo ugwaye amasambambwika nitwo tugwara, batwita isumbi y'umuhogo. Kwari tubiri rero ni udusumbi tw'umuhogo. Hanyuma rero hakaca haza ino, hindukira, hakaca haza ino, unama. Na twari twavuze ko aka nakabongosho. Aha niho bita mwirugu, iri baryita irugu, irugu. Hanyuma rero iri ni rugu, iri rero ni izosi, iri naryo rica riba izosi. Ribaye izosi, hindukira. Hanyuma aka nako kaca kitwa akamirampeke. Akamirampeke ni aka kantu iyo umize uza wumva iyo uriko uravuga karavuga. Ni ukuvuga novuga ngo niko kamira, iyo umize karaduga. Hariho abantu benshi akamirampeke kaboneka, umengo n'akantu kari ngaha, n'abandi usanga kataboneka. Aho rero ivyo nariko ndavuga rero ngomba nsubiremwo. Ubwa mbere na mbere hariho umushatsi, ubwa kabiri hariho uruhara, ubwa gatatu amasoso, ubwa kane igihorihori, ubwa gatanu intera canke akabongosho canke agakomokomo, ukagaruka ubw'indwi icico, ngaha ni mu cico, ubw'umunani imburugutwi aha, ubw'icenda ugutwi, ubw'icumi umusaya, ubw'icumi na rimwe ingohegohe. Canke urugohegohe. Ubw'12, ingohe za ruguru. Ubw'13, ijisho. Ubw'14, imbonero. Ubw'15, ingohe zo hepfo. Ubw'16, umwiriri. Ubw'17, izuru, ariyo mazuru. Ubw'18, imiheha y'izuru. Ubw'19, ku bwanwa. Ubwa 20, umunwa wo haruguru. Ubwa 21, umunwa wo hepfo. Ubwa 23, umubangabanga wo haruguru. Aha mubangabanga wo haruguru, iki gifatanye n'amenyo yo haruguru. Hanyuma umubangabanga wo hepfo, iki gifatanye n'amenyo yo hepfo, ni 25. Hama 26, agasakusaku canke agasakanwa. Ubwa 27, isumbi y'umuhogo canke udusumbi tw'umuhogo, ni tubiri utu umuntu agwara amasambambwika. Hanyuma umuhogo, 28 umuhogo. 29, akamirampeke. 30, irugu. 31, izosi. Aha rero vyose ndahejeje. Ku bisanzwe vyose ndahejeje kubivuga. Ngerageje kubivuga ndavyishirako, ni ukuvuga ntavuga ngo kimwe, bibiri, bitatu, bine, bitanu. Ni umushatsi, igihorihori, intera canke akabongosho canke agakomokomo, uruhanga, umwiriri, izuru, urugohegohe, ingohe za ruguru, ijisho, imbonero, ingohe zo hepfo, umuheha w'izuru, izuru, ku bwanwa, umubangabanga wo haruguru, umubangabanga wo hepfo, agasakanwa, mu mburugutwi, ugutwi, mu cico, umuhogo, akamirampeke, mwirugu, ngaha ni mwirugu, izosi. Aho rero turahejeje kwiga ibice vy'umutwe, ibice vy'umubiri w'umuntu biri ku mutwe. Hanyuma ejo tuzotangura ukuboko nako. Ubu rero ngo duheraheze akaririmbo ngomba ndirimbe. Sinatangura kukigisha umwana wanje ngo akamenye, mugabo urumva, reka ndakaririmbe. Bana b'iwacu, nimugende kwiga, uguca ubwenge niko gukira. Uburundi bwacu buba hanze amaso, rwaruka rwiza rw'Uburundi, rwaruka rwiza rw'Uburundi. Aho rero jewe rero ndagusezeye, wewe wariko urakurikirana kino kiganiro. Urakaramba, urakagwira, uragahora ku ngoma. Abavyeyi b'Abarundi muba mu mahanga n'aba mu Burundi bahora bafise ingorane z'uko baca bumviriza Ikinyarwanda. Nzogira ibiganiro vy'abana bazoza bariga. Na hejo, murakaramba, murakagwira, muragahora ku ngoma.